Bwkha ekdom khung khung tong thana. Duita jaga. Bwkha to yango se. Oro no toi ko. Obo no sini kukui. Bini bwkha kwpla to na. Hingke borok tabuk rang puisa ni somosya amtwi ya diba. Hingke borok Kolkata twlang di hinjago tabuk. Aboni bagwi chwng borokno tini kisa naina phaimani borok sakhorwi. Jotono no sari kaham, Ambassa gana ta Raipasa kami. Hingke oro kukui khoroksa bwkha kwpla hinwi naina phailaimani. Hingke ekdom bongni abo paithak lama yango naidi yango huk mang se. Hingke onek kosto khe naitugwi phailai map o naimani direct bongni abo location phunukya. Aboni bagwi tini sok phailaijak. Nugo da nok nok. No. Adi yang babam. Babam lagi na, na bini bwkha dang ko tong khna. Bwkha duk duk wng tong. Somni no so so wng tong ta. Bwkha duk duk wng tong ta. Ri chum phan se bini abo sijak tong. Iko na hala hama nai me ta na. O MLA ni kahai ta. Oh. Lachi bai tong. Belai phone phone tong ta. Hingke wngmani hingke bwswk bosor wngkha ba? 2 bosor wngkha. Dui. Hingke doctor rok borok borok phunuk laikha na ba? Doctor to khwlaio twlangkha. Hingke ayang ICDM o twlangkha. Aswkno ta. O ICDM o twlangkha aguli. Hingke borok tamo hinwi sa phuru? Borok je o jaga sama hai khe sao. Tamo hinwi? Bwkha kwpla hinwi. Hingke o jaga khe duita hinwi sakha ta, duita bwkha kwpla hinwi sakha ta. Oh. Oh, dus duita jaga o ta. Hingke borok tamo hinwi sa last doctor rok phataro twlang di, na oro da hamnai. Kolkata twlang di hinwi sao. Kolkata, mane borok no refer rinai na bumtwi? Borok rinai ta. Borok kaisa hospital nai refer rijak se, tei sapta kaisa tongna nangnai sao ta. Tongkha. O ayang operation khainani borok somoi nai rohornai. Oh, already borok rohornai hinwi sai rikha. Hingke yango tei kunu khaina nangliya tabuk. Hospital o kunu test tast jati report kunu khaina nangliya. Direct twlang sinai ta. Direct Kolkata ma twlang sinai ta. Hingke hospital ni mung rok kaisa saka. Hospital ni bumung to saka hai khe pok thaka ta. Medica da. Oh, Medica, Medica. Medica. Oh. Kolombo. Ni mung tamo yang? Ha? Ni bumung sadi po. Ni khampo yok po. Ni bumung sagadi tamo. Ni bumung tamo sagadi. Khumbar Debbarma hindi. Hala yang ban mai na. Hala. Tala chinto. Uf, kosto wng tongkha to, bwkha ekdom khung khung tong thana. Duita jaga. Bwkha to yango se. Oro no toi ko. Ni mung tamo yo? Ni mung tamo nang kok da mankhe koi bosor wngkha ba? 2 bosor 9 mas. Obono chwng boni nogo tini phailaimani. Khumbar na? 2 bosor, ola yak budan tei. O, yak khatam sak ma hai sama. Amai thanda na? Obono sini kukui. Bini bwkha kwpla to na. Hingke borok tabuk rang puisa ni somosya amtwi ya diba. Hingke borok Kolkata twlang di hinjago tabuk. Aboni bagwi chwng borokno tini kisa naina phaimani borok sakhorwi. Belai khairokma sincha wng tongkha. Mairok khe chai maya da bo? Mai chaphang khopsa khomni baraya. Thani thani bo wngkha. Chaya. Kolomjak mang se tongo bo, ri se chumaya. Belai tongjago ta. Hwnkhe norok tabuk tamo lukuni chubamung nango. Hai phano chubamung nango, kebo se chubanai kwrwi. Kebo tak se jora kebo chubaya kho da? Chubaya kho. Hwnkhe swkango news rogo dorijak nang ano rohorwi nukha. Hwnkhe abo rimani olo kebo phano chubaya kho. Chubaya kho. Ba. Hwnkhe tamo hwno MLA ta phano phai nai phaiya kho da? Tamso jora tei phai ta nai phiya ta. Kolok da khai nai kha norok? Chwng to khaijiya kho. Abo to kolok ma khainai norok bo. Ahaino tongwi bo to borok bo khaya MLA rok to. Masingo panche bo kolomjago. Tamala bo ya. Bo sorini bagwi nang mata. Sorini bagwi tong klajago ta. Thungna muchung bo thungmaya hwnkhe. Mai bo chaimaya bo. Mai cha phano khopsa khopnwi. Bui hai thungna muchung bo thungmaya. Mai bo chaimaya. Haino tongjago ta tei khaino. Kosto khai mang ma tongo ta. Horo bisi kuchugo ta salo se. Kisa kisa kuchuk phano horo bisi kuchugo ta. Kuchugo? Haino ma hai mang tong. Oh, kheng kheng tong khna. Haino seng seng tong ta. Bini khakla mo horo thukai haino phungma khnai tong. Seng seng khai. Chwng tabuk thana simi si ta, rang rok kwrwi. Ayang ni khe joto borok bebosta khai rwnai na. Hwnkhe tabuk norok thangnani. Rang puisa kwrwi ta. Nini bwsa, nini chwla khe tamo khai? Ani chwla o buini oro hajira thango, ma hai ta. Kamaya, kamaya phuru khe nogo tongo atwi ta. Nokni mal mata rok phal bai suka. Wak masa tongma bo phal paikha. No. Hwnkhe nini chwla bo bini hajira khai chajao. Buini oro se hajira thangwi salo phaisa ma chao, phaisa ma chaya khe ma tongo ta. Chini borok ba amo bipot. Tei tam khainai habono. Chuba laino habono je mantwi chini kukui. Naidi belai bwrwi kaham ma chwrai. Nai nai khe belai khairokma sijaya. Bini bwkha kwpla Khumbar Debbarma no 2 bosor bwjani boyos. 9 mas. 9 mas wngjak kha ta. Kok rok khe mankha na? Kok rok khe manbai khe. Ta chwng thangsinai do. Hamnai do. Hamnai do. Hadi bongoro tabuk phano chubamung kebo sok paiya khuna. Bongni account no tabuk phano kebo khoksa phano chubaya kho. Abono chwng bongni account bo chwng video o rwi nai norok je mansak chubajabai di. Takswk jora kebo chubanai kwrwi kho. Hwnkhe borok MLA no bo sajak nani rok. MLA bo. Phainai phiya kho tabuk jora tei. MLA sir bo takswk jora phainai phiya kho. Aboni bagwi norok teisa koina da muchung bono phainai phiya chubamung. Sir MLA no bo teisa mane phainai phina bagwi. Hwnkhe chwng khalai sini. Ang puila yongni bagwi puila ang chubai kwlangkha. Ani je manmani, abono norok bo chuba bai di, phaidi abo hai khe chwng je mantwi chuba lai khe chwng kukuino kwthang narwgwi mannai ta. Abono belai khe hambai.